ureuëng teupungoe keu péng dan teupungoe keu pangkat dan jabatan. Beutôi? Nyan meunan pancô. Ureuëng Aceh, ureuëng Aceh, orto barô prek, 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 meunan hai. Man peumasalah ngon péng teungku, ah? Inoe deungoe saboh ayat Quran, deungoe ayat, deungoe ayat, deungoe ayat. Uroe nyoe tagabong politik deungon Al-Quran. Karena pakon? Ileumèe politik na geupeurunoe keu geutanyoe lé Allah Taala lam Quran. Yes, ci deungoe. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Ali Imran ayat 179, leubeh kureueng, peue neukheun lé Allah. "Falamma fasala Talutu bil junudi qala innallaha mubtalikum binahar." Panyang ayat nyan, nyoe lôn tuan peugah makna laju, bèk lôn tuan peugah, bèk lôn tuan baca ayat panyang that, karena watèe. Saboh keujadian masa Nabi Daud. Watèe saat Nabi Daud geukumpolkan pasukan untuk jak prang Jalut, pasukan kafé nyang beutôi-beutôi kuat dan teuga. Nah, trok bak saboh lapangan geukumpolkan pasukan lé Nabi Daud, geukheun, "Hai pasukan lôn, nyoe geutanyoe eunteuk dalam peurjalanan meuhampeuen ngon saboh krueng beuet. Nyan krueng nyan beuteuga-teuga. Itu krueng ujian, nyan krueng ujian. Apabila gata jép lé krueng nyan, nyan kon lé umat lôn beuh," kheun Nabi Daud. "Apabila gata hana tajép lé krueng nyan, gata umat lôn, keucuali sira jak cukue ngon jaroe dua boh cukue sapo, jép, ngon siap teunaga untuk jak muprang, hana masalah. Asai bèk pasoe lam tayeuen, bèk peupeunoh pruet sampai jép pingkong gutèe." Rupanya, rupanya, ubena pasukan prang Nabi Allah Daud trok bak krueng nyan, kana geuyue krueng jeureuneh meuble-ble, ya Tuhanku, ya Allah. Mandum coba-coba jeuet. Rupanya watèe trok lam krueng teurasa leumak, mamèh, uman. Masya Allah. Dum lalè lam krueng nyan. Lalè lam krueng nyan meucukue-cukue, nom nyang nom dia udah ya. Pruet ka ubé-bé raya, ka ceueng, ka jép pingkong gutèe, boh lam tayeuen lom tiji bak ié. Meunan teungoh keudeh u beuladé krueng, nyang le jép lé krueng bunoe nyang na tayeuen bak ié ka meutiji-tiji meuintu-intu, teuduek bak binéh krueng. Kheun bak Nabi Daud, "Ya Nabi Allah, hana cara geutanyoe jak prang si Jalut, leupah that ramé, leupah that teuga, pasukan leungkap deungon seunjata nyang paleng hayeue. Tanyoe ni teungoh hana lé gisa. Soe nyang peugah pengumuman gisa? Peureuté-peureuté nyang ka troe ngon ié krueng bunoe. Beutôi? Beutôi? Ingat, rupanya nyang hana jép ié krueng bunoe, nyang hana le jép, nyang hana pasoe lam tayeuen, peue geukheun? Ya Nabi Allah, lôn mantong siap. Nyoe mandum geutanyoe akan meurumpok ngon Allah Taala, akan jadong sumpah beuh. Nyoe mandum tanyoe akan jadong sumpah. Peutanggong jaweueb sumpah ngon Allah. Beurangkat. Nyoe kheun seubahagian nyang tinggai nyang hana jép ié krueng bunoe. Beurangkat. Teuma ramé that gob baki, "Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biiznillah." Leupah that le keujadian jameun-jameun, peureuté nyang satu akan neupeumeunang lé Allah Taala. Karena pakon? Karena ikhlas lillahi Taala, jak prang peureuté nyang paleng ramé. PA saboh, beutôi? Nyang talawan 20 sekian boh partai, beutôi? Teumasok partai lokal. Nyan kon ngon teuh, bèk ngon, bukan. Maka hana peue keuteuk lam keudè kupi, kan saban cit PA ngon PNA, jauh pun jauh. Hana saban. Eunteuk lôn peugah pat hana saban. Nyan lé kalon. Maka uroe nyoe, nyoe nyang mantong sôk-sôk bajèe mirah nyoe. Kru seumangat, masya Allah. Berarti mudah-mudahan nyoe mandum nyang hana meuteumé jép ié krueng. Beutôi? Beutôi? Nyoe peureuté-peureuté nyang ikhlas lillahi ta'ala. Nyang beutôi-beutôi mantong peuseulamat peujuangan, peuseulamat PA. Hah? Nyan neukalon deungon ikhlas. Nyoe ulôn tuan geubri lé Allah. Lôn mohon keupada Allah, bèk neurobah-robah, ya Allah, dada nyoe, ya Allah. Mulai 8 sikureueng jeuet keu GAM, ya Allah. Trok uroe nyoe mantong ôk-ôk tanggong-tanggong bak panggong, ya Allah. Peuseulamat peujuangan meulalui politik PA uroe nyoe, ya Allah. Lôn neupeuthon, ya Allah. Lôn, ya Allah, bèk neurobah sikeuet, ya Allah. Walau hana meurumpok sapeue, meungoh Mualem hana sampai. Jeuet tanyong bak Mualem, nyan hai, nyoe muka keue. Nyoe muka keue. Ci tulông tanyong sigoe Teungku Din Ceurih na pernah jak peuah paleuet seureuta bacut. Tanyong jak. Hah. 8 sikureueng jeuet keu GAM. Iteumeung po aneuk beudé lam binéh tinyueng, neupeuseulamat lé Allah. Meuteumeung éh lam meutuha lam uteuen, itijik-tijik lé jamoe neupeuék watèe. Hana jeuet poh, hana pat poh, hana pat poh, bahkan hana jeuet poh. Gob muja-muja ayat tu. Pion poh jamoe. Hah, watèe tateungoh lam meutuha, tumbon tanyoe, tumbon sehat dibri Allah. Tumbon ngon peue tu? Tumbon ngon keumong ikat lé jamoe. Mana uroe nyoe Teungku peue na asèe kan teumeung dari PA? Gohlom na neubri lé Allah. Nyoe kon biet meudaho. Tamong lam peujuangan kon gara-gara amphon takue, kon gara-gara amphon pruet. Ikhlas lillahi ta'ala, peuseulamat bansa, tuwoe daulat nanggroe, hah, peudong daulat Allah, nyan neukalon. Demi agama, lagèe ka neukam janji, trok uroe nyoe beumantong lagèe thot. Lôn seulama PA nyoe mantong neupeuudép lé Allah di Aceh. Walau tinggai sidroe kuteuk, walau tinggai sidroe kuteuk, hah, ngon babah kuka kuteuk. Hah, walaupun uroe nyoe PA kadang-kadang ancô lam masyarakat, ngon gara-gara oknum padum-padum droe peusakét até bansa, beutôi. Ngon gara-gara geutanyoe nyang hana gèt kinerja lam masyarakat. Ngon gara-gara geutanyoe nyang kadang-kadang tapeuleumah droe sebagai preman dalam masyarakat. Tapi ingat, syedara meutuah, ingat, itu satu hal yang wajar-wajar.